Koniec słów hymnu pochwalnego Tobiasza. Umarł on w pokoju, mając 112 lat. Pogrzebano go uroczyście w Niniwie. A miał 62 lata, kiedy zasłabł na oczy. A po przejrzeniu żył w dobrobycie i dawał jałmużny. W dalszym ciągu uwielbiał Boga i oddawał hołd majestatowi Bożemu. A kiedy miał umierać, przywołał syna swego Tobiasza i upomniał go, mówiąc: synu, wyprowadź stąd twoje dzieci i idź szybko do Medii, ponieważ ja wierzę słowom Boga, które wypowiedział Nahum o Niniwie, że wszystko spełni się. Spotka Asyrię i Niniwę, co przepowiedzieli prorocy Izraela, których Bóg wysłał. I nic nie umniejszy się ze wszystkich przepowiedni. Wszystko wypełni się w swoim czasie. Ocalenie będzie raczej w Medii, aniżeli w Asyrii i Babilonii. Jestem przekonany i mam nadzieję, że wszystko, co przepowiedzieli prorocy Izraela, których Bóg wysłał, i nic nie umniejszy się, i żadne słowo z tych przepowiedni nie zginie. A bracia nasi, którzy mieszkają w ziemi izraelskiej, wszyscy będą rozproszeni i uprowadzeni do niewoli z ich pięknej ziemi. Cały zaś kraj izraelski zamieni się w pustynię. Samaria i Jerozolima staną się pustynią. Dom zaś Boży aż do czasu zostanie spustoszony i spalony. Wtedy znowu Bóg zlituje się nad nimi i pośle ich Bóg do ziemi izraelskiej i odbudują znowu dom. Wprawdzie nie taki jak pierwszy, aż do chwili,